¿Sabías que? En Japón, existe una isla llamada Tashirohima, popularmente conocida como la Isla de los Gatos. A pesar de ser pequeña y poco habitada por humanos, cuenta con una población enorme de gatos. Muchas personas visitan la isla para ver a estos felinos en su hábitat natural. Los locales consideran sagrados a los gatos debido a su capacidad para proteger a los pescadores y sus barcos del mal tiempo y las ratas, por lo que han sido mantenidos sin control durante siglos. Por esa razón se ha convertido en un santuario para ellos.